Tuni a Pathian thutak ngaikhe ding a hun hon pia tengteng na vek un chibai kon buk ahi. Ngaihtuah khawm leng chia ka hon gel hi. Pathian in a Aigupta a tamasate a thahna toh kisai gel leng uthuai sa hi. Bangziak a Pathian in a Aigupta a Israel mite tamasate hawi a, Aigupta mite tamasate kha that vek hiam chih ngaihtuah leng uthuai sa hi. Ahihleh Aigupta a tamasate i chih kha naungek chauh chihna hilou ahi. Israelte huai akipan a hong pawt khiak dek zan ua tamasa thahna toh kisai a en lehang, tuna innkuan khat bang ahi sa pole, a pau bang a innkuan a dia tamasa hi thei. Huan a, a zi bang maw, a nu bang leng a innkuan khat a dia tamasa hi thei. Huan a, amau gel kal a tamasa piak leh tamasa khat hi thou. Ahihleh zan khat thu in a tamasa teng si di chihna hawlram hong suak hita leh, a nu leh si thei, a pa leh si thei, a tau leh si thei. Huaiziak inn khat a luang thum bang leh om kha thei chihna ahi ve. Huaiziakin a i ngaihtuah leh huai zan a tamasa si chihna tam di dan chih ka ngaihtuahna hong om a. Hiai hi mulkimhuai petmah hi. Ahihleh Pathian in bang ding a huai Israelte huai akipan a pi khe ding in a, a tamasate uh kha thah masak ngai hiam? Ahihleh huai a tamasa, Aigupta tamasate toh Israel tamasate bang a kikhiatna uh? Aigupta tamasate mi khial hi ua, Israel tamasate mi hoih mi dik ahi uh chihna maw? Tamasa sapsap ding a leh mihing mah hi thou uh, sinful nature nei hi thou uh, mi khial hi thou uh. A dinmun uh i et chiangin kha kibang ahi ve. Ahihleh tunglam apan a vaihawmtupa'n a tamasa pen Aiguptate a thah ding, tamasa Israelte a hawi di chih pen. Hiai hi ngaihtuah leu chin Pathian deihsak nei hia neilou, kidot seng a hetlou i lungsim a hong piang thei khat om di ahi. Himahleh Pathian in thil a hih himhim chiangin kha a mawkna a a hih hilou. Thakhat a thoukhia mumang zen a thil a hih chi omlou ahi. A thil hih khempeuhmah kha ana genkholhsate tangtunna dingin a a hih ahi chih a chiang ahi. I Laisiangthou a i muhna ah Genesis a Pathian in a mihing a siam khit in a numei Adam kiang a hon pia, Adam in a, hiai zaw ka guh bang guh, hiai zaw ka sa bang sa ahihziak a numei i chi ding, chia a chih khit nungin a, a nuai ah, tang 24-na, bung 2 tang 24-na, hichi'n ana gen a. Pasal in a nu leh a pa a paisan dia, a zi a bel ding, huchiin sa khat hong hi di uh, prophecy khatna ahi. Huai zoh in a, mi khial hong hi uh, bung 3-na i paisuk leh, singgah neilou ding a ne ua, Setan, Pathian in a hon hamsiat in a, genkholhna hon gen nawn a. Aw Setan, huchibang thil na hih ziakin a, na damsung tengin a, bokvak in a, leivui na ne ta ding, chih prophecy gen nawn ei ve, a nihna, genkholhna maw. Huai a Setan ka chihna pen chu a gul genna ei ve. A gul pen Setan ahi kei a, Setan pen gul hilou ahi. Hileleng, huai a a va khemtu Setan ahi a, gul pen a vanzat in a om kha chih thu ahi. Huaiziakin a gul hamsiat hilou a, a gul lei bokvak in a, leivui na ne ding a chihna pen kha, genkholhna ahi, nidang chiang kon gen chian dia hiai pen. Huan a prophecy thumna, chih ni, hon gen nawn ahi. Nang leh numei suante ka kidousak ding a, huchiin nang a khetul na sui ding a, aman a na lu hon chil gawp ding ahi, chi. Hiai prophecy thumna. Huchibangin a Pathian in ana genkholh thilte kha a tangtungsakna dingin thil hon hih toutou ahi. Himahleh huai a hoihlouhnate bang hiam Aigupta toh kisai bang a i et chiangin a, koi apan a Pathian in hiai prophecy ana gen hiam i chih leh, bung 12-na, Genesis bung 12-na tang 3-na i chih ve leh, nang hon vualzawlte ka vualzawl dia, hon hamsiat peuhmah ka hamsiat ding chih hi a thu ei ve. Huaiziakin a Pathian in a, nang Israel hon vualzawl leh a gam pumpi uh leh vualzawl ding, Israel hon hamsiat uleh nam pumpi leh hamsiat mai ding, chih hi ana gen ahi. Huai a tangtunna dingin a, tuin a Aigupta a Israelte hong pemlut ua, Joseph hun lai in a hong pai ua, Joseph hun in a, a innkuan un a hong lut un a, Joseph hun in a maw. Ahihleh tua hong lut in a, huai akipan in a innkuan tamtak hong pha hong lut in a, huchiin a hong khangtou, hong khangtou, nam thupi chik hong ching uh ve. Huai a Aigupta a Israelte a tui tum lai uh i chi dia. Aigupta te'n a Israelte ana pahtawi ua, ana kipahpih ua, hiaite mi hoih ahi uh, hiaite Pathian mite ahi uh chi'n a thupi takin a ana tawisang ua. Prime Minister ding bangin a Joseph bang ana koih uh hi ve. Pathian in a hon vualzawl te ka vualzawl ding a chi hi. Aigupta te'n Israelte, Joseph, Abraham suan mite, a pahtawi ua leh Pathian in a gam uh, a nam uh pahtawi ding. A vualzawl leh a nam un vualzawl a tuang ding. Chih hi a thu ana kigen khin ahi maimah chiang a. Joseph hun in a, Aigupta te'n hi Israelte a zahtak ua, a thu lak ua, a thu a ngaikhia ua, a en ua, a en zui ua hi. Huchiin a Pathian vualzawlna lek takin hong tung a, khovel pumpi ah kial hong tung a, tua kial hun bangin leng, Aigupta te'n hi khovel pumpi supply uh ve. Maw, nek leh tak van a hi thil tengteng ah, Aigupta khovel a ding kingakna ana hi, a nei khin ta ve. Bang ziakin i chih leh tua hun lai in a Israel om nai kei mahleh Joseph, Pathian suan Abraham a kipante, ana pahtawi ziak un a, ana vualzawl ziak un a gam un vualzawlna tang ahi. Himahleh hiai a vualzawlna hoihtak a neih ua, thupi tak a om lai un a, heutu makai hong kikhek in a, Exodus a i sim zual leng a. Exodus bung 1-na ah, bung 1-na ah tang 8 a i sim suk leh hichi'n a chi a. Joseph theilou Aigupta gam ah kumpipa thak a hong om ta hi. Aman a mite kiangah, en un, Israel suan mipite ei sangin a tam zaw ua, a hat zaw uhi. Kisa un, pil takin amau i bawl ding uhi. Huchilouin zaw a hong kibehlaplap ding ua, hichi a hong hi dia, kidouna hong om chiangin i melma lam ah a pang ding ua, ei hon dou kha ding uhi. Huchiin gam apan a pawtsan kha ding uhi, a chi hi. Aigupta gam ah heutu hong kikheng in a, Joseph thei khalou Pharaoh kumpi khat in a vai hon hawm ta cheng. Ahihleh ngaihtuah leh, khangthu bute khong, chiamtehna bute khong en leu kha Joseph Prime Minister ahih lam thei khalou chi om hilou veve. Hiai a Joseph thei khalou a chih chu Joseph te nam, Israel namte mi muhlou khat chihna ahi ve. Thei siam maw? Israel nam mi muhlou khat hong lal in a, Pathian mi muhlou khat hong lal in a. Huchiin Pathian namtelte a musit a, Pathian namtelte enna toh hon en in a, lauhna hon nei in a, huchiin a, huai Israel namte kha hazatna toh hon en, chihna toh kibang ei ve. Huaiziakin a, a lungsim putdan uh kha Aigupta te lungsim putdan Israelte tungah hong kikheng hiaihiai, hong kikheng hiaihiai in a, huchiin hong om ta. Ahihleh chu bang a chih leh vualzawlna amau akipan paikhe mang hiaihiai di chihna ahi ve leh maw. Huaiziakin a, Pathian in a, Abraham aw, nang hon vualzawl tengteng ka vualzawl ding a, nang hon hamsiat tengteng ka hamsiat ding, nang hon melmate ka melma ding, a chihte khong kha tua hong tangtung hi ta ve. Huaiziakin a, Aigupta gam ah Pathian in a Israelte a sawl lut a. Aigupta gamte a ding a Pathian muh theihna ding chance hoihtak a pia a Pathian in a. Himahleh Pathian muh malak sangin a Pathian mitelte bang huatna toh, enna toh, hazatna toh en in a, huchiin a, a lungsim hong kikheng, hong kikheng in a, a tawp in a, hamsiatna kha. Nang hon hamsiat chu ka hamsiat ding, chih pen hong tangtung hi zaw ahi. Huaiziakin a, ngaihtuah vengveng lechin kha, Pathian in amah thutak, a thugen khiak, a prophecy pen kha, huai zuizui a, nasem ana hi dan ahi, chih kha i thei di hi. Aigupta te leng a huat bik ziak hi tuan lou in, himahleh amau a ding in a, Joseph khang a kipan in Pathian in, Pathian hing, Pathian diktak ahihna pen latna dingin Joseph a kipan hon, gospel chih ni, Pathian thugen dingin a Aigupta a sawl a. Himahleh Aigupta te'n a, ana pom lou a kipan in a, ana et nawn lou, ana thupi ngai lou a kipan in a hamsiatna hong lehtun dai ahi, chih thei leng uthuai sa hi. Ahihleh, langkhat ah en nawn lehang Exodus bung 12-na, Exodus bung 12, tang 12-na, hichi'n a chi nawn a. Tuzan chih Aigupta gam ah, Aigupta gam ka tawn suak ding hi. Aigupta gam a piang masa teng, mi leh gan that ding ka hih ziakin, Aigupta pathian tengteng siatna dingin ka vaihawm ding hi, a chi hi. Aigupta a tamasate thahna toh kisai a, A masa pen a chu bang ahia chih leh, Pathian in a thugente tangtungna ding a thilhih ahi chi thei di. A nihna ding in a, hiai leh Aigupta pathian tengteng siatna ding in vai ka hawm ding chi ve. Aigupta gam a Pathian in a gawtna 10 a piak in a, a target mihing hilou ve, masa i theih di kha. A target kha mihing ahi kei a, tamasa leh ahi kei ahi. Himahleh a target chu bang ahia chih leh, Aiguptate pathiante chi ve. Aiguptate pathiante bangbang hi dam ai zen di aw chih kha et leu chin. Huai a, gawtna 10 a piakte khat khat in sut suk leu chin kha, a attack te kha a pathiante ve. Huaiziakin a, hiai ahi a pathiante lak uah bang ahia leh, gamsa bang leng a tel kha ding a, huan a mihing leng tel kha chihna ahi ve. Mihing kha bia ahi ve aw, amau hun lai in a. Huan a tulai in leng mihing mah a kibia bang leh tampi om ahi ve. Ahihleh tu in a, a diak in bang ziak a tamasa hong tu kha hiam i chih leh, Aigupta gam a miten kha tamasa first son i chi a maw, tamasa kha thupi takin ana ngai ua. Kingakna thupi leng ahi a, lametna masa pen leng ahi a, huan a mihing kinepna leng ana hi ve. Hiai tamasa i chihte hi, tuni'n i society bang a leh kha, tamasa pasal, tamasa i chih pen kha hon dominion sim tai ve. Ahihleh tu in a, hiai a, i tate khong ahihkeileh i tamasa piang masate it lua, Pathian phawk lou zen a i om leh, i biak bang leng hong suak kha thei ahi chih i kiven di ve. Aiguptate, a tamasate kha a target a thah ding a huat ziak ahi kei a. Himahleh Aiguptate'n tamasa pen ana nak pahtawi lua in, tamasa pen kingakna, tamasa pen lametna, tamasa pen Pathian piak ahi lam na theilou na, amau kingakna ana neih ziakin, Pathian muang lou a a tate uh a muan ziak un kha, a tamasa muan ziak un a, huai pen hi amau ding idols, milim biakna suak ahi ve. Tua ziakin Pathian a pathian tengteng uh, Aiguptate pathian a target na lam a kha, mihing a biak ziak un a ta uh, a tamasa uh kha, a pathian lak a tel kha uh chihna ahi ve. Huaiziakin a, hiai bang thil hong tung kha hi zaw hi, chi thei thei. Huan a, a nawn a chu bang ahia chih leh, bung 4-na Exodus mah, Exodus bung 4, Exodus bung, a baihlam ding a hiai phot dia, bung 1 tang 22-na kon sim thak di. Bung 1 tang 22-na, Pharaoh in a sikha tengteng thu pia in, tapa hong piang peuhmah lui ah na pai ding ua, tanu hong piang peuhmah na hing hoi ding uh, chi. Hiai a, a ta piang masa penpen mah, ta hong piangte, tapa hong piangte lui a pai ding chih thu kha, Pharaoh in a Aiguptate kiang a thu pia ahi ve. Ahihleh ngaihtuah leh, Pathian in a, hon vualzawl peuhmah ka vualzawl ding a, hon hamsiat peuhmah ka hamsiat ding chi. Pharaoh kiang a Mosi a va pai a, ka tate Israel mite hon paikhe sak unla, huchiin a gamdai a ka Pathian ka va be ding, a chih lai in a, a ut kei ua. Hong kidil tou, hong kidil tou, hong kidil tou in a. Huchiin a tamasa thahna ding toh kisai bang leh a tawpna hong lut kha ban ahi. Ahihleh hiai hi. Pharaoh te'n a, Aigupta te'n a, Israel te ta a masate kha ana that khin uh ve. Ahi takin a en leng maw. Israel te a gawtna dan uh ve. Israel nam hong pung ding a deihlouh ziak un kha, a tate hong piang masa pasal teng kha Nile lui ana pai zel uh ahi chi. Mosi hong pial lai bang a leh kha huai toh kisai kha hi maw. Ahihleh hiai a, Pathian in a, nang hon hamsiat, hamsiat ding, nang hon vualzawlte, vualzawl ding a chih hi. Hiai a tangtunna hi nawn maw leh. Huaiziakin a Pathian a thilhih khempeuh hi, a mihing kuahiam khat, nam khat a huat ziak a thilhih hilou in a, chance, hun manpha, opportunity pia in a, kisik theihna ding, Pathian thutak theihna hun ding pia in a, huai a piak mi na ngaihsak louh chiangin hi, a hamsiatna hong tung hi zaw hi. Huaiziakin a Israel te'n kha, Aigupta a om sung un a, Aigupta te'n a vualzawl sung uh Pathian a vualzawl a. Aigupta te'n a hamsiat a kipan in Pathian hamsiatna hong tung suk ziahziah mai hi. Hiai hi Israel favor luat ziak a thil ahi ahi kei a. Pathian in genkholhna ana bawl Genesis bung 12 a kha, nang hon vualzawl ka vualzawl dia, nang hon hamsiat ka hamsiat ni chi a vual a gente kha a tangtunna hi zaw hi. Huaiziakin a i Laisiangthou ah khenkhat khat veivei chiangin a Pathian in deihsak tuam nei in a, thil ana hih mah bangin kilang leh leng, a thuguk tak i theihsuah louh ziakin kha deihsak tuam mah kilang kha thei ahi. Himahleh hoihtakin en lechin kha deihsak tuam ahi kei. Aigupta te'n enough chance a pia a. Himahleh a pom louh ziak un a, a vualzawl louh ziak un kha Israel te vuah hamsiatna tung ahi. Huaiziakin tuni'n nang leh kei bang leng Pathian vualzawlna ding a, Pathian in a chance tamtak hon pia leh hi kha thei maw. Chance tamtak na muh leh hi maithei. Tuate na ngaihsak kei a, tuate i mawk pai kankan ahih leh bel, den chiangin hi hamsiatna Pathian thutak pen kha ei hinkhua leng tung thei ahi chih thei leng uthuai sa hi. Tuni a sa lou i gente i Toupa'n i tan chiat in vualzawl hen aw.